phatar hasteo samung khlaina hwnwi kisaswk siklarokno rang puisani lub phnangriwi twlangwi thangnai Sanjit Debbarma. O koktwma wngkha Hejamara RD block bai khopjak Twisamung Kwrwi Gojo kamini. Paithago o samung khlaina hwnwi thangnai siklarokno phalwi kabukha Gujarat hasteo. O koktwmano khwnawino phalwi kabujaknaini buma buphasong Sanjit Debbarmano twlangwi nainani hwnwi train bai thanglaimani khoroksa chakra Kailash Debbarma bai. Yagulo Kailash Debbarma bo haino nukhungo kiphiliya, hasteo kiphiliya, Gujarat o bo sogwiliya, kwnwi kwcharno langma chonani nangkha. Bahai khe chokha, bui bai bwtharjakmani da wngkha, eba khe sak sak suicide khaimani da wngkha, tabuk phano swrai swrai wngya kho. O koktwmano khwnawino amchaino khachuksa MDC Robindra Debbarma tei kwcham MLA Brishaketu Debbarma thangwi borok nukhungo thinango tamo khlaimano salaikha nok nukhungni borok bai. Kebo thanai kwrwi. Hingke nini logi je phainai manager khai tak borok? Manager ya, sara bongkho se. Sabo? Bongkho, chwng haino samung khlainai se. Chini borok da? Ehe. Bongni borok, Gujarati? Garo se sa. Garo da? Tamo wngma ulo khai, ulo amtwi amtwi wng thangjak, buphang naidi mana biyan thangjak bai ni, amo khe thani kirijak kota. Oh. Wngma kirijak. Kuno tongla, kau ta. Kau ta. Ai phone ang thaliya, sir. Thaliya? Bo thwinai borok, tai tang hajina ba, da mukumu bo sai male, manjak khai, ko nukha, tong kilo. Aw, do akon phaidi khe nwng bo kirima hap thang khe jur jor jor se khe thang tei bo. Mane bo thangliya bo, bono hor bisiri nogo hinwi. Acha, acha. Iko bo ani gana no tongo, mane bo khe borok o pa tongnai ta. Iko bo bai kisa kok sanai sar do. Hello. Hello, क्या गारू है क्या? Hello. Marak. हाँ जी, बोलो। ओ, क्या नाम है? तम से कम डेंगफल को बेचना त्रिपुरा में। मेरा नाम अंकित है। नहीं, नहीं, वो दूसरा तुम्हारा साथ जो है ना। राजू। Esra kun lama kre ang puila se diba. Ekmatro tabuk, ekta matro karon wngkha khainani khe abono, je bono, jesa khe phano arrest ma khlainai. Arrest khlaiwi je asol tamo gothona wngkha. Asol tamo kha, khulumnai. Bujikha de, do, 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 do. Tawana, tawana. Tawana de, tawana. Ang kong tawana, chwng tong. Ang ba puila si khnama log log phaikha tai nino. Omo belai kheno dukho nangmani kok, dukhojonok gothona hinwi mano. O kami wngkha Gojo kami. O kaminino chini takhuk song, o, bwswk jona khe noi jona. Mo amchai khobwi ta noi jona sikla rokno samungo company o samung rina hinwi twlangwi thangmani boroknino khorok khub nearest relative mane bongni attiyo ni bisingo bini yongni bwsa, Sanjit Debbarma wngkha, o je twlangjaknai rokni bini yongni bwsarok, bwsa kwlaita Sanjit. Bono Rajasthano twlang thangkha samung manthok rwnani bumung rwui. Aiya se Gujarat o. Gujarat o twlang thangmani pore chwng khnakha borokno kamni bebosta khai kapkha. Kintu kamni bebosta khai kapmani yagulo chwng tamo khnakha last o borokno saokha je borok je jaga tongo, je Payal company o je tongmani jaga o borok belai kheno kosto manwi tongo, chamani, nwngmani, thumani, tongmani belai khe borok kosto manjak. Abono yang para o khobor jokhon manma logi logi no borok khobor phone bai sahokha. Aboni yagulo hwnkhe no buphasong oro bini bihik tongo ba bini attiyo sojon rok tongo, borok khak uansuk laikha je tunui rinai Sanjit bini para hwnkhe Khengra, bo Mandai block ni kwlaio. Hwnkhe bono jesa khai phano tamni bono twlangwi borok Gujarat o thangkha. Hwnkhe Gujarat o thangmani yagulo, Gujarat o thangmani yagulo tamo wngkha, je lamao thangwi tongmani, lamao thang tongma se kintu Gujarat ni swkangno o je chwrai Dimple, orthat bini bumung o je thwinai Kailash Debbarma, bono tam saka, bo sahoka tamo train ni bakhlai thwi thangkha. Train ni bakhlai thwi thangkha hinwi sao bo. Waisa no bakhlaio, waisa no nongkhoro, waisa no janala twi bakhlaio. Mane Sanjit ni kok wngkha sompurno sondehojonok. O sondehojonok ni karone no aboni pore logi logi to kwthwi manliya. Yoroni guardian rok thana thanglaikha, thana no hoite direct Gujarat ni Payal company bai kok salaikha. Kok salaimani pore khe o chwrai rokno borok ticket tanwi Tripura o para o digi rohorkha. Thik jedino train kao, a dinono bini dead body o rail station gana o, a rail lama o gana o bolongo mankha, ri chum kwrwi, saka khe busu, busu phinjak, mane abo ek jatiyo buphang, khumni buphang phang khna, abo pura saka o rijak. Hwnkhe bo chumui je thangmani, kanwi je thangmani, abo bwsako kwrwi. Train ni bakhlai thwikha hwnkhe, hwnkhe to bini saka twi se train thangkha mu. Wngya khe ba bwthar arono kwlai thwikha hwnkhe to bini ri chum tongkha mu, ri chum bo kwrwi. Hwnkhe tabuk belai kheno uana laijak nukhungni borok, amchaini borok rok. Chwng bo haino chini ex MLA Biswaketu bai khwnaui o swkangni simi no omono twi yang yang jogajog khailai tongo. Bahai khe tabuk dead body no tublai man. Tini bini chwrai tei kaisa tongrwngnai no company borok saka kiphilwi phaidi, nini babuni dead body no rohornai. Kintu tabuk bupha se aswk khe thwio, bwtharjago hwnkhe bwsa thangwi bo da bwtharjak bono, o bwsa bo soiliya. Hwnkhe tabuk je Sanjit, chwng bono tabuk sai tongo, tabuk phano sai tongkho, nwng no ma thanai, jehetu nwng nini bwta, nini dara kwlaio Kailash, nwng Kailash ni dead body no jesa khe phano chwngno tonwi phaidi. Wngya hwnkhe chwng ain ni ja bebosta tongmani bini birudde, bini poribar ni birudde ya, Sanjit ni birudde ain ni ja bebosta tongmani chwng abo khainani baidhyo mangnai. Ebong o nukhung belai kheno chukya, belai kheno khairokma singcha nukhung. Bini Kailash ni bini bwsa khorokbrwi, khoroknwi khai tamna chwla rok okra kaijak kha, tei kisa khe kaijak ya kho, bwrwi masa tongo sikla, tei kisa khe chwrai sasa, ebong belai kheno nukhung chukya ni karone no o chwrai rok samung tangna thangmani. Boni bagwi chwng o nini o channel ni bisingtwi jodi Gujarat wngya khai Rajasthan o chini borok tongkha khai, kha gwnang borok tongkha khai, kha gwnang lukurok tongkha khai, chwng obono koina muchungo borokno, norokno, je norok chini takhuk Kailash ni kwthwino norok je mansak chubaui norok jodi Tripura o rohorwi mankha khai, chwngbo ja manmani chwng chubachu norokno rwnai. Aswk.